Mselxir fell-awen, a atmaten Leqbayel yettqelliben lḥeqq. Issinet ur yettwaf ara deg ddunit. Iyaw ad teḥsisem i rebɛa n ssaɛa, imeslayen i ɣ-isfehmen d acu-t lḥeqq Ṛebbi. Ḥeqq Ṛebbi. Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel. Aql-aɣ newweḍ i leḥḥul n talalit n Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Llan widak ttmettaken tikciwin n wa d wa d lweqt-agi n Noël. Win iwumi tettunefk tikci, yessefk-as ad yeɛqel lxir ad iɛemren win i s-ittaken. Bessif, ad s-d-yini, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Ṛebbi. Llant tikciwin n ddunit, llant tidak n igenwan. Sidi Ṛebbi d netta i ɣ-d-yefkan tikciwin nnig tikciwin akk n ddunit. Ur nettmeslay ara ass-agi ɣef tikciwin-nni i ɣ-d-ittaken Sidi Ṛebbi kul ass, am lehwa, am leḥcic, am lfakya n lqaɛa. Tikciwin-nni yessefk-aɣ ad tent-neqbel s ccekker, s lxir. Tikci n Ṛebbi d Lmasiḥ iman-is. Nniɣ-ak, tikci-nni nnig tikciwin n bunadem akk. Nniɣ-ak, tikci n Ṛebbi d Lmasiḥ iman-is. Sidi Ṛebbi yezdeɣ deg yigenwan, lameɛna ur yetteffer ara iman-is. Nufa awal-agi n Sidi Ṛebbi deg tektabt n nnbi Icɛaya. Ɛni ur tessineḍ ara? Ur tesliḍ ara? Sidi Ṛebbi d Ṛebbi n dayem, ixelqen ixfawen n ddunit, ur iɛeggu, ur ifeccel. Lekyasa-s ur tteqsin ara. Lektub iqedsen sḥefḍen-aɣ yagi, uqbel ad tili ddunit, d Mmi-s n Ṛebbi illa ɣer Baba-s, lɛaḍima n Baba-s. Lameɛna, mi ttsukmlen luqat, Ṛebbi iceyyeɛ-d Mmi-s i d-ilulen s tmeṭṭut, i d-ilulen seddaw ccariɛa, i wakken ara yefdu win islan seddaw ccariɛa. Yettwakteb imiren deg tabrat i Ibrahinin, d tasuret tamezwarut, segmi ihder Ṛebbi zik-nni s lenbiyat i lejdud-nneɣ seg lweqt ɣer lweqt, s iberdan imxalafen, ihder-aɣ deg ussan-agi ineggura s Mmi-s. Mi d-yusa Sidna Ɛisa deg ddunit-agi, ilul-d deg Betlḥem n tmurt n Juday, Sidna Luqa i ɣ-iḥkan ayen yeḍran dinna, deg yiḍ deg wadeg ilul-d d Lmasiḥ. Atta leqraya n Linǧil. Llan deg tmurt-nni imeksawen i ttnusun deg ɛaqyab, ttɛassun iqeddaren-nsen deg yiḍ. Ataya ibedd zdat-sen lmelk n Ssid, lɛaḍima n Ssid tefǧeǧ-iten, tezzi yis-sen. Ugaden netta, lameɛna inna-yas lmelk: "Ur ttẓagadet ara, aql-i wwiɣ-awen lexbar lɛali, ara yilin ɣef medden irkul d ssebba n lefraḥ meqqren. Ass-agi deg temdint n Dawed ilul-awen umsellek, win ittsellin d Lmasiḥ d Ssid. Attaya lɛalama yis ad tɛeqlem, ad tafem yiwen llufan yettsel, yeṭṭes deg lmedwed." Deg teswiɛt, yiwen lɣaci lemḥala yigenni imlal d lmelk, ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Lḥemd Ṛebbi ttɛala deg igenwan ɛlayen, neǧǧa lɛafiya ɣef lqaɛa gar imdanen irkul i iruda." Zik-nni deg lexla kessan, deg yiḍ kra imeksawen, lmelk Ṛebbi ɣer-sen iban, iruḥ-d iwsawen. Lɛaḍima Ṛebbi tecceɛceɛ fell-asen armi ugaden, ɣlin irkul s ddhica zdat lmelk i d-iruḥen. Mi d-imɣur Lmasiḥ, tikli-ines swaswa. Ḥaca d netta aḥeqqi deg ddunit. Ula yiwen ubrid ur iḍellem. Ula yiwen ubrid ur isuter leɛfu n ddnubat-is, alaxaṭer ur yesɛi ara maḍi ddnub. Ur iḥwaǧ ara ad isuter leɛfu, alaxaṭer ulac deg-s aɣlad. Attaya tikci Ṛebbi ibɣan ad yefk Mmi-s am umsellek n ddunit. Umbeɛd Lmasiḥ isebbel tudert-is d lfadi ɣef aṭas n yemdanen. Tura bɣiɣ ad k-sfehmeɣ anwa d Lmasiḥ. D Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi. Ay aḥbib, ur xelleɛ ara melmi tesliḍ awal-agi. D mmi-s n Ṛebbi, alaxaṭer d isem-nni d lmelk n Ssid i t-id-ifkan i yemma-s Meryama. Nɣer Linǧil n Luqa, deg tasuret tamezwarut, layas 26, 26 afsawen. Aggur wis 6, lmelk Ǧibril ittuciɛa sɣur Ṛebbi ɣer yiwet temdint n Ǧlil, isem-is Nasira, ɣer yiwet lateqa ittuxedmen i yiwen wergaz n uxxam n Dawed, isem-is Yusef. Lateqa-nni isem-is Meryama. Ikcem lmelk ɣur-s, yenna-yas: "Sellmeɣ fell-am, i kemmini iwumi tettwaxdem yiwet lmezya. Ssid illa yid-m, tettubarkeḍ gar tilawin." Tetḥeyyer s wawal-nni, tenna deg yiman-is: "Acu ay lmeɛna n sslam-agi?" Lmelk yenna-yas: "Ur ttagad a Meryama, alaxaṭer tufiḍ nniɛma ɣer Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfeḍ tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Yasu. Ad yili ccan-is meqqer, ad ittusemmi d mmi-s Ṛebbi ttɛala. Sidi Ṛebbi ad s-d-yefk lkursi n baba-s Dawed, ad isselṭen ɣef uxxam n Yeɛqub dayen, sselṭen-as ur tettfak ara maḍi." Meryama tenna-yas i lmelk: "Amek ara yeḍru wayagi, imi ur ssineɣ ara ula d yiwen wergaz?" Lmelk iǧaweb-itt: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi ttɛala ad kem-tɣumm s tili-ines. Daymi aqcic lqadis ara d-ilalen seg-m ad ittusemmi mmi-s n Ṛebbi." Acu ay lmeɛna n wawal-agi? Sidi Ṛebbi isɛa yeɛni mmi-s s tnefsit? La, d lmuḥal. D mmi-s n Ṛebbi, mačči d mmi-s s lǧetta, s tnesfit. Lameɛna mmi-s s ṛṛuḥ. Ad ɛawdeɣ awal-nni, ini-t lmelk i d-yusan ɣer Meryama: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi ttɛala ad kem-tɣumm s tili-ines." Anɛam, tidet, ulac ayen iwumi ur yezmir ara Ṛebbi. Ma yella yiwen wergaz yettsafaren aṭas, ileḥḥu kan, teqqaren-as mmi-s n bubrid. Yeɛni d tidet amsafer-nni d mmi-s n bubrid? Ɛni d abrid i yellan baba-s? La, ittusemma yuɣ tannumi i ubrid, amzun ittili-yas. Neɣ ma yella yiwen uqcic i d-ilulen deg tmurt, kunwi teqqarem-as mmi-s n tmurt. Lameɛna tamurt mačči d baba-s. Teqqarem-as mmi-s n tmurt, alaxaṭer ittili d tmurt, ittili-yas. Am akken ad tfehmeḍ, d mmi-s Ṛebbi, ittili i Sidi Ṛebbi, ittili-yas. Sidi Ṛebbi, mmi-s, yiwet lḥala kan ay sɛan. Tikci n Ṛebbi imir-nni, aman yeddren. Nekni s Leqbayel, mi neffud, nruḥ tala, ad nagum ciṭuḥ n waman, ad ten-nessu. Binfi yekkes-d fad. Meḥsub ila fad nniḍen deg waydeg nebɣa ad nhedd tura. Fad-nni d fad n ṛṛuḥ n bunadem, fad n wul-nneɣ. Yiwwas, Sidna Ɛisa iɛedda s tmurt n Samariya, iwweḍ ɣer yiwet temdint n Samariya, isem-is Sikax. Dinna i yellan lbir n Yeɛqub. Sidna Ɛisa, imi iɛya deg ssefer-is, iqqim akken zdat lbir. Ad yili d lweqt n uzal. Yiwet n tmeṭṭut n Samariya tusa-d ad tagum aman. Sidna Ɛisa inna-yas: "Efk-iyi ad suɣ." Imiren tameṭṭut-nni n Samariya tenna-yas: "Amek armi keččini i tmurt n Juday, tenniḍ-iyi: Efk-iyi ad suɣ? D nekkini i llan d tameṭṭut n Samariya." Sidna Ɛisa iǧaweb, inna-yas: "Lukan tessniḍ tikci Ṛebbi, yeɛni iwumi i am-yennan: Efk-iyi ad suɣ, tili-yas tessutreḍ kemm s iman-im, dɣa ad am-yefk aman yeddren." Tameṭṭut tenna-yas: "A Sidi, ur tesɛiḍ ara s wayes ara agmeḍ, yerna lbir lqay, ansi ara d-kkren ihi waman-nni yeddren? Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: Win itetten deg waman-agi, ad ifad diɣen. Lameɛna win ara isun deg waman-nni ara s-fkeɣ, ur ittfad ara maḍi. Lameɛna aman-nni ara s-fkeɣ ad uɣalen deg-s yiwen n lɛinṣer n waman ittezzigen alamma d tudert n dayem. Win yumnen s Mmi-s yesɛa tudert n dayem, lameɛna win ara ur nḍuɛ ara i Mmi-s ur iẓerr ara maḍi tudert, lameɛna urrif n Ṛebbi izdeɣ fell-as. Tikci n Ṛebbi imir-nni leɛfu n ddnubat. S lḥasanat-nneɣ ur nezmir ara ad neklal leɛfu-agi. Aql-aɣ imednuben akk zdat Ṛebbi-nneɣ, amzun nnan-as ur nebɣi ara ad tseltneḍ fell-aneɣ, nebɣa kan ad nexdem ayen akk aɣ-yehwan. Inna-yas Sidi Ṛebbi s nnbi-ines Icɛaya: Lameɛna d baṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, ddnubat-nwen a wen-yeffren udem-is, i wakken ur awen-isell ara. Alaxaṭer umsen ifassen-nwen s idammen, iḍudan-nwen s lbaṭel, icenfiren-nwen qqaren lekdeb, iles-nwen lehdur n ccum. S tikci n Ṛebbi leɛfu. Sidi Ṛebbi aḥeqqi, daymi ur izmir ara ad yeɛfu bla asmiri idammen. Deg wawal n Ṛebbi yettwakteb, zemreɣ ad d-iniɣ meḥsub leḥwayeǧ akk sfant s idammen. Akken tenna ccariɛa, bla asmiri idammen ulac leɛfu. Deg lmut-is ɣef ṣṣalib, Lmasiḥ ifka-d tamgerṭ-is fell-aneɣ. Tura Sidi Ṛebbi, Ṛebbi-nneɣ ibɣa ad yeɛfu, mačči f ddemma lefɛul-nneɣ, lameɛna f ddemma win ifkan tudert-is deg umkan-nneɣ. Ay aḥbib, ma tella ɣur-k leɛfu-agi-nni, leɛfu n ddnubat-ik, ḥaca Sidi Ṛebbi yezmer ad k-t-id-yefk f udem n Lmasiḥ, Mmi-s ameɛzuz. Cfu ɣef awal i d-nnan lɣaci n lemḥala igenni deg wass n talalit n Sidna Ɛisa: Lḥemd i Ṛebbi ttɛala deg igenwan ɛlayen nezzeh, lɛafya ɣef lqaɛa gar imdanen-nni iruḍa. Anɛam, lɛafya deg ddnubat, lɛafya n wul, ula d tagi d tikci n Ṛebbi. Ilaq ad nqerreb ɣur-s s wanaz ameqqran, s wanaz n ṣṣeḥ, bac ad nsuter leɛfu n lɛaṣi-nneɣ f udem n Bumsellek d Lmasiḥ. Inna-yasen lmelk-nni: Hennit, ur xelɛet ara, wwiɣ-awen lexbar lɛali, d lferḥ ɣef lǧens merra. Ass-agi deg temdint n Dawed, yiwen umsellek i d-ilulen, ad tɛeqlem deg lmedwed, deg zzit yeṭṭes diɣen. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata s taqbaylit ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ataya ladres-nneɣ ma tebɣam ad aɣ-tketbem. Yerna ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem ladres-nwen, yeɛni anda tzedɣem. Ladres-nneɣ d wa: Trans World Radio, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad yeldi ulawen-nwen ad tfehmem d acu-t lḥeqq-is.